Народнай поэт Василий Сивцев кыһалҕата суох, дьоллоох оҕо сааһа ааспыт, силис тарпыт боотулутугар саниэт дьөрбөтүн анаабыта. Кини үрүҥ санаатынан дойдутун, дьонун-сэргэтин хараанныыр, алгыыр. Мин дьонум төрүт боотулуулар сүрэхпэр-быарбар олус чугастар, кутум-сүрүм кинилэртэн турар, айыы санаам кинилэргэ ананар. Иэйэхситтээх илгэлээхтэр, күн тахсар кыыһар сирин сардаҥатыттан төрүттээхтэр. Кытыан сэдэхтик үүнэр кыр таастаах тумуллаах, кыһыл кумах тэлгэнэр сөтүөлүүр ыраас уулаах бүччүм сирим Боотулуу, күндү дойдум Боотулуу. Үөрбүт, санаабыт курдук үөһэ сирдиир көстүүлээх, таҥара баарын курдук ыраах тардар эйгэлээх бүччүм сирим Боотулуу, күндү дойдум Боотулуу. Күһүҥҥү былыттаах күн бүттэ, күөл ньуура үмүрү тартарда. Долгуннуун уураһар кэриэтэ, күөх халлаан куугунуу тыалырда. Былыттар былааһы ылбыттыы, саҕаҕы сабардыы көттүлэр, долгуйуу үрдүккэ тардыһыы, баар курдук киэҥ тайҕа иһигэр. Оҕочоос саастарым бу тыаҕа, бу күөлгэ дьоллоохтук күлбүттэр. Ол кэмим дьэ ханна сураттыы тыалыра сүүрбүтэй. Оо, дьыллар, хонуктар быһыыта үөрүүлээх, кынаттаах кэмнэргэ билигин хаар маҥан баттахтаах Элбэҕи саныыбын үйэм киэһэ. Маҥнайгы тапталым сарыала, маҥнайгы мин булдум үөрүүтэ, маҥнайгы соһуйуум дохсуна, маҥнайгы мин ырыам көтүүтэ, барыта умнулҕан долгуна. Биһиги Баһылай билсиппит, чугастык алтыспыппыт, Дьэ уонтан тахха буолта буолуо. Кэлиҥҥи сылларга кини сааһынан эрдэҕинэ диэххэ наада. Манна бу Дьокуускайдааҕы Боотулуулар түмсүүлэрин халайа буолуохпуттан биһиги улууспут, нэһилиэк киэн туттар киһитэ, культура төлөөх үлэһитэ, биллиилээх поэт, суруйааччы биир дойдулаахпын онно билбитим диэн этиэххэ наада. Мин биири ахтан аастахпына ити аҕай халлаата Үөһээ Бүлүүгэ юбилейнай ыһыахха Саха Республикатын Ил Дархана Егор Афанасьевич Барыһап биһиги Баһылай Траһаспытыгар Саха Республикатын народнай поэта диэн үрдүк бочуоттаах ааты туттарбыт түгэннээх. Ол онно биһиги ол иннигэр улуус ыһыаҕын иннигэр Боотулугар дойдубутугар тахсаммыт Михаил Дмитриевич Дапсы Баһылай Траһов Сиипсэп буолан массыынанан тахсан Боотулуга кинилэр иккиэн улааппыт, сүөкүлээбит, күүбү көппүт аластарынан, күөллэринэн сылдьыбыппыт. Ону сүрдээҕин астына сылдьыбыттар иккиэн. Икки кырдьаҕас Муоһааныга ити бөһүөлэк таһынааҕы улахан эбэҕэ тиийэммит, Өлчээн аартыгар тиийэммит массыынанан тохтоон, онно кэйиигэ үүнэн турар кытыан быыһыгар сүрдээҕин астынан олороннор кэпсэппиттэрэ иккиэн уонна биир дьикти диэн баар онно төннөн бөһүөлэк диэки төннөн эбэни кырылыы холустун ходунан айдаан истэхпитинэ муһааны эбэҕэ икки кылбаа маҥан улахан баҕайы кубалар кэлэннэр түспүттэрэ. Ону түспүттэрэ сүрдээҕин иккиэн долгуйбуттара. Онтон даже хайдах эрэ дьиксиммит курдук оҕус да туттубуттар. Онтон аҕыйах хонон икки хонон баран үһэ киирэн республика Ил Дарханын илииттэн народный бэйиэт кыһыл көмүс мэдээлин ылан баран. Баһылай таһаар сүрдээҕин дьэ үөрэн-көтөн гостиницаҕа онно дьаҕаҕа хараҕа чаҕылыйан бу чахчы үтүө түгэни түгэннэ кинэ көстүбүттэр икки үчүгэй мааны көтөрдөр диэн үөрэ-көтөн туран эппитэ ону. Ийээ, эйигин көрдөөтүм, үүттээх чэйгин иһиэхпин, истиҥник кэпсэтиэхпин, суоххун саҥа өйдөөтүм. Күн-дьыл тумарыгын быыһыттан чуолкайдык көстөн кэлэҕин, уоскуйан холкугар түһэҕин, кэпсиигин ааспыты ахтан. Өбүгэ үтүө үгэһинэн аал уоту тигинэччи оттон, сырдыыгын биллэ сэргэхсийэн, Улуу Ньыыкан билбитинэн улахан эмчит айылҕа сиргэ олоро кэлбитинэн бэйэтин наар ааҕынара, оту-маһы ордук таптаан олорбута ойуулунан. Сытыы дьоннор Ньыыкан курдук номоххо киирэн аастылар, сулустар үөһэ хойуутук үмүөрүһэн ылаллар. Хаарыан киһилиин кэпсэппэккэ, хаалбыт итэҕэстээх курдукпун, арай баччаҕа тиийэргэ алгыс ылбыт дьоллоохпун. Итир былыкка кый үөһэ, элиэ аргыый көтөн кэлэр, сарсыҥҥыны билгэлэһэ, ол киэҥ сиринэн эргийэр. Мин да кынаттааҕым буоллар, талбыт сирбэр тиийиэм этэ, ол эрээри бу алааспар төннүөм күҥҥэ үстэ-түөртэ. Ким эрэ кытылга тахсан, эҕирийэ тыынар күммэр махтанар санаам кэллэ, төрөөбүт буорум уоҕуттан, төгүрүк күнүм уотуттан төлөннөөх таптал иҥэрэн, төннөр сааспар тиийэн иһэн, алгыс тылын этиэм этэ, айгыр силик айылҕабар, үөс сир үрдүк күнүттэн салгын куту ыламмын. Сайа тыынан улааппытым, Салгын кутум бөҕөргөөбүт, Сайсары эбэ кытыла, Бүгүн ордук үөрбүт-көппүт, Ийэ кутум имэҥирэн, Иллээх дьиэ кэргэннэнэн, Үчүгэйдик олордум, үчүгэй кыыһы хоһуйдум. Таптал курдук үйэлээҕи, Таҥара күндү бэлэҕин Биэрбит дьэндэйэр куораппар, Бэс чагдалаах Дьокуускайбар уруй-айхал аныыбын. Чочур мыраан анныгар чочуллубут кэриэтэ, таас дьиэлэр тутулланнар, талба олох бэлиэтэ көстөр илэ харахпар. Дьолбун булбут Дьокуускайым, дьондойо үүнэ үрдүү тур. Мин санаабар бу саха литературатыгар үчүгэйдик үллээбит дьоннортон мин билигин Уйбаан Гоголевы, Семен Уруповы даан ахта саныыбын. Кинилэр сүрдээх судургу, көнө майгылаах дьоннор этилэр киһи быһыытынан. Наһаа сэмэй дьоннор этилэр, хаһан даҕаны киһиргээбэт, ситиспиттэринэн өттөйбөт, түөстэрин охсумматах дьоннор этилэр. Ол оннугар кинилэр курдук киэҥник, холкутук литератураҕа үлэлээбит дьон аҕыйах. Онон үчүгэй дьону кытта, бэрт талааннаах улахан дьону кытта бииргэ алтыспыт буоламмын мин тугу эмэ суруйар идэҕэ уккуллубут буолуохтаахпын уонна бу кэнники ити сонеттарынан дьарыгырдым. Сонет диэн ити кыра формалаах хоһооннору суруйуу ол ол үрдээх уустук эбит. Бэйэтэ туспа быраабылалаах, ону барытын тутустаххына эрэ бу сонет диэн аатын толору ис хоһоон арыллар буолар. Оннук үйэбэр 600-тэн тахха сонеты уруйбутум. Бу биир сонеттааны уруйар үрдээх ыарахан. Ону 600 сонетин сөп соҕус бэйэм кэммэр үлэлиир ааспар суруйан хаалларбытым. Ити мин литература туох эмэ ситиһиилээх үчүгэй өрүттээх буоллахпына онно ахтыллыан сөп. Дьокуускайым миэхэ Москвам, Париһым, Римым буоллаҕа, истиэм омук оператын, Испания тыастаах үҥкүүтүн, үөрбүт кыыс сытыы күлүүтүн, саха улуу ырыаһытын. Сонет маастара кырдьык да Дьокуускай куораттан харыс халбарыйбакка олорон, Сонет уустук ирдэбилигэр эргиччи хоруйдуур, улуу омуктартан итэҕэһэ суох античнай ренессанс үйэлэринэн илгийэр сонеттары айар. Хотугу Аполлон Василий Сивцев лирата хотугу халлааҥҥа сандаарар лира сулус бөлөҕөм. Күн санаалаах, аһаҕас сарыннаах, үүттээх өттүктээх эрэ киһи ханнык да үйэ хаҕыс тыыныгар бэриммэккэ, устар олох туос араҥатын араҥалаан, торҕо сиигин сииктээн, аҕыс иилээх саҕалаах айгыр силик айылҕалаах аан ийэ дойду атаанын мөҥүөнүн анааран, саппахтаах сатыы маҥан халлааны сабаҕалаан, үйэлэргэ өлбөөдүйбэт айымньылары хаалларар.